Na wow, my people, no be small thing o. Iya Ibadan versus Mama Esabod. Hey, different things na im just dey come out o. Social media don dey catch fire, my people, for the Yoruba spaza space for Facebook. My people, my name no dey change o. Welcome to Bose Corners TV. If na today na you dey post say you never subscribe to my channel, abeg make you subscribe, hit on the notification bell so that anytime when I dey bring new videos dey come, you go dey see am. Be part of my family, I beg. And make you touch that button, that notification bell, so that you go dey, when e dey ring gbagan gbagan, so that anywhere you dey, if I just do like this, you go just dey see am. So my correct correct people, I bring you now better greetings. Depends on where you dey wait from dey watch me. Good evening, good morning. I dey react to gist and trending news, fracas for Facebook, gist and videos. I dey react to any kind of show. I dey do live stream for my channel. I dey sit down here, we go come analyze am, how e dey go, how e be. If I don watch video finish, I come bring am come here, sit down, put am for ground, we go come talk am, torchlight am of wetin happen. Just like the one, the way when I want to torchlight this one right now for here. So my correct correct people, this one na Iya Ibadan, this one Mama Esabod. Mama Esabod dey for Iwe Nation. When be say Mama Iya Ibadan na Mama S for Iwe Nation na e join. E join her. E dey there for many years. She be woman when e dey stay for Canada, but right now e don move to Nigeria because of business when e wan open. So Mama Esabod say dem dey get some kind issues because one day Mama Esabod dey say e no know say my Iya Ibadan get am for mind. E just dey, e come see say Iya Ibadan do live chat for am. So the thing come pain am for body well well. Dem send the live chat, she just dey talk talk talk. So and e get, you know say you and get as something go happen between you and person, when the person go dey talk, e no go mention your name, because na so dem dey do for social media. Dem no go mention your name. Meanwhile, na you dem dey refer to. So na im Iya Ibadan come dey, my Iya Iwe come tell am say, ah ah, come make video say, ah ah, wetin dey happen? Me and you quarrel before? Why the thing happen? Why you get me for mind? Something you just open live chat, you just go dey carry BB ekpe, even dey curse the children, Mama Esabod children join am that day. I watch that show that day when dem do am. So that thing come pain Esabod reach bone. Na im make Esabod come come out that period come say, ah ah, wetin he do this woman? He just come out sotey on her behalf, because the husband don know say he don offend Mama Iya Iwe. Na im husband come call Iya Iwe, beg am say, abeg, abeg, forgive my wife. I know say I tell am make e, as e dey do the show, say make e no mention Mama Iya Iwe name o, but na Iya Iwe e dey refer to, and Iya Iwe know, because na Iya Iwe get advice when e do. Na Iya Ibadan introduce the person to Iya Iwe. So Iya Iwe by herself, these people wey dey sell land, I don forget the man name. So as Iya Ibadan introduce that man, very rich man, he come introduce am to Iya Iwe. Iya Iwe come give am him own bill, say na so so amount he go collect. You understand? So that is it. That one, oh, the man come accept. Iya Iwe come, that is Mama Esabod, come sign the contract. He come dey receive the money. So Iya Ibadan eye, you know, Iya Ibadan depends on, no be to stay Canada. Na for your eye to open, for your eye to tear, na im be the thing. Una know say Mama Esabod, you know say eye tear. She is very very civilized. I no talk say Iya Ibadan no civilized. Everybody get the kind of civilization when he get. So Iya Ibadan na come dey vex. So as that man now, the man wan still give Iya Ibadan own. Iya Ibadan come say, ah, how much you go collect? So see how much I will give you. So Iya Ibadan say, no, na how much when you give, when Mama Iya Iwe collect, na she go collect, because na she introduce Iya Ewe to you. Na the man say, but you and Iya Ewe no be the same thing na. So the man again, the man sef na Gogosa. E come still go tell Iya Ewe. So Iya Ewe come tell Iya Ibadan say, ah, na wa for you. Na you go know how much you wan collect. Na you introduce the man. So I give am bill when I go fit, because na every day I dey go, she dey go live chat for Facebook. So na every day, and for Instagram. So na every day she go dey gbolowo for am. So so you no know say Iya Ibadan come get Iya Ewe for mind out of jealousy, say, ah, na she bring food come, say e don comot the food, na she come collect the highest. So wetin Iya Ibadan, no be my people, no be Esther, but no be e go give, no be e go help Iya Ibadan talk price now. Price when e wan take do advice to person, everybody with e own now. You understand me? Na wetin Iya Mama Esther talk, say everybody with e own price. Say no be e go help you do price. You understand me? So na wetin happen be that one. Since that time, na wahala dey because of the thing wey comot for Iya Ibadan mouth. Iya Ewe come stay away from her. I never tell when Iya Ewe give her 500,000 naira take join business. Say okay, because of say e just go Nigeria, e relocate to Nigeria, go open shop, dey sell clothes. So Iya Ibadan, Iya Ewe say if na Mama Esther be Iya Ewe, say if you never sell, so e go connect all those Ewe people, all those people wey dey watch am. E go give them money, give her money, say make dem go her shop, make dem go buy clothes. Say e go give them, e go give Iya Ibadan 400,000. E go come tell all those people wey dey come dey watch am, say okay, make una go Iya Ibadan shop. E go make una go dey pick clothes so that make she for dey sell. You understand? Say as far as that, say the thing come pain am, say, ah, upon all the things wey e do for Iya Ibadan, after Iya Ibadan come go meet Lizzy, that period when Iya Ewe dem dey quarrel, come go meet Lizzy, come go dey make friendship, the thing come leak. No be small thing na. As the thing come leak, Iya Ibadan come begin dey start to beg Iya Ewe. Iya Ewe be like person, if e don vex, e don vex. Sometimes, you know, somebody wey e dey kind, especially person wey you no do am anything, Lizzy come come and begin dey give Iya Ewe that time gbas gbos, and at a time e come dey mention Iya Ibadan name join am. So my people, before I go finish, before the thing go reach ground, wetin make I summarize am? So because na small video now I wan do. So wetin come happen now? Iya Ibadan come travel go Mecca. As e reach Mecca, now e come make video. E come dey greet people, say make dem forgive am. So e first do Abige, na Iya Ewe na him do last. So that thing come provoke Iya Ewe, say instead of am to dey even dey mention people, come mention Lizzy, come mention this one, e suppose to say, everybody when I don offend o, abeg make you forgive me. You understand me? E come dey say, even though say Iya Ewe, e no do you anything, maybe e just carry the vex for am, and e go still like, if e come back, e go still like to ask you which wetin do you. You no need that. You don, you, what you need is, as you dey Mecca, you say you dey Mecca, you dey say you wan beg for forgiveness, make everybody forgive you and fracas. Dem go still do am, my people. Dem go still do am. Dem no dey hear word. Dem no dey hear word. All those one na just medicine after death. If e still come back, e go still do am. So my correct people, as I see this thing now, I no go do am too long o. Make una beg, subscribe, follow me, and thank you for coming to my channel. God bless una. So make una leave better comment for there. Bye.